Chinram Au Aw rak thlir rak ngai ringringtu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 6, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Hakha peng ah kah awknak suak ih CDF Hakha sungtel pakhat a thi, meithal zun 10 hrawng an sung. Surbung vanzam ground thu ah CNA le ralhrang pawl remawknak an rak tuah. Ralhrang in Kali thlanglam ah raltlan minung 10 an kai ih tutiang an thlah hrih lo. Ralhrang 10 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha peng ah kah awknak suak ih CDF Hakha sungtel pakhat a thi, meithal zun 10 hrawng an sung. Chin ramkulh Hakha khuapi umhmun khuar Khalaya 266 Battalion camp ihsin hmunram nor ih feh Kawl ralhrang pawl in Hakha peng Loklung khua kiang ih um CNA kaihhruaimi Chinland Council sungtel CDF Hakha check gate pakhat cu a thupten an va kap ih CDF Hakha sungtel pakhat a thih thu thuthang hram cun a sim. Mizan November ni 5 zanlam nazi 5 le minit 30 hrawngah khan Hakha khuapi in hmunram nor ih feh Kawl ralhrang pawl in Loklung khua kiang ih um Nelpa check gate cu a thupten an luhcilh ih an va kah ruangah kap hnih kah awknak a suak. A thupten an ra ih an luhcilh thut thi. Ralhrang pawl cu thazaang an tam tuk nain CDF Hakha in theitawk in an rak kham ih an rak kap ve. Kap hnih kah awknak ah CDF Hakha sungtel pakhat a thi ih meithal zun 10 hrawng an sung. Do awknak an ṭheh hnuah ralhrang pawl cu Hakha ah an kir sal tiin thuthang hram cun a sim. Surbung vanzam ground thu ah CNA le ralhrang pawl remawknak an rak tuah. Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik le vanzam ground ngah hmaisa bik Falam khuapi Surbung vanzam ground cu CNA le ralhrang pawl remawknak an rak tuah ih Surbung vanzam ground ih umhmun khuar CNA ralkap pawl dungsip sawn an rak si. Himi thu ah CNA media pawl cun CNA in CNDF kut sungah Surbung vanzam ground le Falam ram an pe sal zo tiin hminṭhat cu in an rak tar cece hai. Surbung vanzam ground ih umhmun khuar CNA ralbawipa cu upat tlak zet a si. Mai unau mah le mah karlak thisen suah duh lo ruangah Surbung vanzam ground ihsin a nau le pawl hruai in dung a sippi thluh. Falam ram le Surbung vanzam ground khal CNDF kut sungah an pe sal zo ih CNDF pawl in ṭanhmun an khuar zo. Tucun ralhrang pawl in Falam an kap a si khalle kan mawhphurhnak tel nawn lo. A neitu pawl kan pe zo ih anmai thuthu a si zo. Ralhrang in Falam an long sal a si khalle CNA kan tel nawn lo. CB ralkap pawl in an rak kham thei lo a si le an long sal ding a si ko. CNDF lam in an dil tuk ruangah CNA khal in an pe kir sal zo ih a kilhim ding cu an ṭuanvo a si. Anmai ram a si zo ih anmai kilhim ding a si tiin CNA media pawl cun an tar. Himi Surbung thu thawn pehpar in ralhrang media cun hitin a ngan. CNA pawl cu Surbung vanzam ground ihsin zamrang ten suak dingin ralrinnak pek an si. Chin ramkulh Falam khuapi cu Chin unau za CB le an ṭuanpi pawl in an la ih thla thum sung an uk hnu CNA le a dungthlun pawl in July thla ah khan CNDF pawl an kap ih Surbung vanzam ground an long thei. Chin ramkulh sungah October ni 27 ihsin Kali Taingen lamzin in le Kali Natchawng lamzin in ralhrang pawl in hmunram an hon nor ih operation an fehpi rero lai. Falam khuapi Surbung vanzam ground cu CNA thawn lungkim tlangnak kan tuahmi vekin November ni 1 ah khan CNA cun a ralkap pawl in kawhtlung sak zo. Falam khuapi la thei dingin Taingen lam in le Wuibula lam ihsin hmunram an nor rero lai tiin ralhrang media Naypyidaw cun a ngan. Cuvek thotho in Wuibula thu khal Wuibula khuasungah zohman raldonak fehpi lo dingin CDF Zangiat in an rak khamsak ih ralhrang pawl in Wuibula khuapi an la ngah zo. CNDF le an ṭuanpi pawl cun Molzol khuahnuai ah an rak kap nain CDF Zangiat in an vong kham ruangah ralhrang pawl khal Wuibula an lut ngah zo ti khal in Naypyidaw cun a ngan. Hiticun mipi khal in kan theifiang ko ding ka zum. CNA hin tumtahmi thudang nei in Surbung vanzam ground rak suahsan sawn an si. Ralhrang media in fiang tuk rori in a ngan. Curuangah CNA in Surbung vanzam ground hi CNDF kut sungah an pek salmi a si lamlam lo, thang an kammi sawn a si. CNDF ralṭha pawl nan ralrin tuk a ṭul. CNA pawl cu dunglam in mika an hmang tuk ih rin ngam ding ci an si lo. Ralhrang in Falam la thei loin an kir sal pang a si le CNA pawl cun Surbung Airport an ron hahiau tuk lala ding. ralring ten um ringring uh, tiin Falam peng tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang in Kali thlanglam ah raltlan minung 10 an kai ih tutiang an thlah hrih lo. Sakai ramṭhen Kali thlanglam hruttu ralhrang pawl ruangah sahimnak ruatin khua suahsantu raltlan pawl lakih mi 10 cu inn ah tlungin thilri an va lak lai ah ralhrang pawl in an rak kai ih zarhkhat lenglo a rei tiang zohman an biak thei hrih lo, tiin raltlan bawmtu pawl cun an sim. Kan dung October thla ih Kali thlanglam hruttu ralhrang pawl ruangah mipi a thawngtel cu sahimnak ruatin khua an suahsan thluh ih hramlak ah raltlan in an um. Kaitawngtu pawl cu Ṭhaucian, Pamunchawng, Chawngkhua, Zisu, Natchawng le Nanmiang khuami pawl an si ih October ni 27 ah kaitawng an si. Hramlak ah ral an tlannak rei tuk thlang ih ei in ding an nei nawn lo ruangah khua ah tlungin fangfai an vong lak lai ah ralhrang pawl thawn an tong aw ih kaitawng an si, tiin Natchawng khuami pacang pakhat cun a sim. Anih cun ruahpi a cen ringring ih fangfai ei ding kan nei nawn lo. Ralhrang pawl a burbur in an luh tikah zianghman kan la man lo. Tui kaitawngtu pawl khal fangfai ei ding an nei nawn lo ruangah khua ah vong tlung duak men an si. Mi ṭhenkhat cu fangfai an lak phah ah vok rawl le caw rawl an pe phah ih culai ah kai an tong. Kaitawngtu pawl ah a tam sawn cu nunau hlir an si ih an sungte pawl in tutiang an biak thei hrih lo, tiin Natchawng khuami pakhat cun a sim. Natchawng khuami midang pakhat khal in Nanmiang le Chawngkhua an that zo, tiin thuthang a um. Asinain khuasung ah zohman kan lut ngam hrih lo ih kan fiah thei hrih lo. Nanmiang ah mithi ruak kan hmu, tiin an rel. Ralhrang pawl an um lai ruangah zohman kan feh ngam hrih lo, tiin media a sim thei. Tufang hi ralhrang pawl in Kali peng thlanglam, Kali Kankaw lamzin tluan ih um Natchawng, Tanbu, Ṭhaucian khua ah ṭanhmun an khuar ih Kali Kankaw lamzin ah bur khat le Natchawng ihsin Falam lam panin bur khat an feh, tiin Natchawng khuatlang hruaitu upa pakhat cun a sim. Ralhrang pawl cu Tanbu le Natchawng karlak Yankin phungki tlawng ah an um. Yankin khuasung khalah bangka pawl an sak tiin kan thei. Cutawk ihsin Kali Kankaw zin an nor. A dang bur khat pawl in Uibula an hon pan ih Uibula an lut ngah zo. Falam tiang an nor vivo men thei, tiin media a sim ve. Ralhrang pawl ruangah Kali Kankaw lamzin tluan ih um Tayakung, Ṭhaucian, Ṭhuma, Ciain, Tanbu, Natmiang, Natchawng, Ngapha, Chawngkhua, Hakha Li, Zisu, Awngchianta khua telin Kali Tamu lamzin tluan ih um Nansawngpu, Kanci, Kantaya, Ngasetchaumai, Ziazacu, Lepanchawng, Khungta, Pidawta, Miasing, Mialin, Zianmiuang khua ti pawl khua 50 lenglo ih tualsungmi pawl cu sahimnak ruatin hramlak ah an tlan ih raltlan 3000 lenglo in sivai le ei in ding an nei lo, tiin buaipitu pawl cun an sim. Tui raltlan pawl hi sak le thlang an si tikah fangfai zem kan nei lo. Minung an tam tuk ih fangfai in a daih cawk lo. Tufang tlai cu ruahpi le cen ringring ih harsatnak nasa tuk an tong. Cencer khal ṭul dinhmun an si. A thatel in raltlan a ṭul lai ding ih fangfai kan daih lo lawlaw, tiin raltlan bawmtu mi pakhat cun a sim. Kali peng sung ralhrang pawl an lut ih thla hnih lenglo sungah mipi menmen 21 an that zo. Cuih tlunah thuneihnak an lonmi kum 4 lenglo sungah ralhrang pawl in Kali peng sung ih khua 30 lenglo an urkang zo ih umnak inn nei nawn lo minung 10000 lenglo an um, tiin raltlan bawmtu pawl cun an sim. Ralhrang 10 an thi. Sakai ramṭhen Saṭuang khuapi ihsin pawk hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang 10 an thih tlunah meithal zun hnih le cerek pawl an long ngah, tiin Bucia Yai PDF ṭuanvo neitu cun a sim. Kan dung October ni 20 zinglam nazi 11 hrawng ihsin Saṭuang khuapi ihsi pawk ralhrang 100 rual cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Hi do-awknak ah ralhrang lam mi 10 an thi ih MA meithal zun hnih, RPG bom le 40 MM bom pawl an long ngah. Hi raldonak ah Bucia Yai PDF, Suibu PDF, Wallet PDF le Sakai PDF pawl an ṭangkhawm ih thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hmailam caan khalah mipi pawl harsatnak phunphun thlentu ralhrang, palik, Biusawṭhi le dalan pawl cu kan do peh vivo ding, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Cuvek thotho in Ayaraw khuapi sung ih ralhrang check gate khal an kap ih ralhrang pawl an tlan thluh ruangah cerek ṭhenkhat an lawng ngah, tiin Depayin PDF ṭuanvo neitu cun a sim. November ni 5 zingah Ayadaw khuapi sung ih ralhrang check gate kan kap. Kap hnih kah-awknak minit 15 hrawng lawng kan rei ih ralhrang pawl an tlan thluh hngal. Nau le pawl in an check gate sung an thianfai ih cerek ṭhenkhat an lawng ngah. Ralhrang lam mithi khal an um nain kan fiah thei hrih lo. Nau le pawl cu an zaten an him thluh, thi le hliamtuar um lo ten dung an sip thei thluh sal, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.